Neçin insannar zeetlenerlär? Pek önemli bulmaa dooru diagnoz insannarın zeetlerinä. Eer siz hastalanaydınız da sizä doktor söleydi: "Git evä, iç aspirin, herşey geçecek." Ama sizin hastalıınız büük, lääzım yapmaa operaţiya, ameliyat. Da siz evä gidip, aspirin içip, iki aftadan sora ölersiniz. Bölä mi isteersiniz? Osaydı dooru diagnozu bulup, sizi insan ilaçlasın mı isteersiniz? Neçin insannar zeet çekerlär? Ne sebeptän çıkêr hepsi insannarın zorlukları hem zeetleri? Sokrat yazardı, ani insannarın zorlukları hem zeetleri çıkêr bilmemezliktän. Sokrat sölärdi: eer insannarda taa çok bilgi olarsaydı, taa çok kiyat okuyarsaydılar, ozaman onnar hiçbirinä kötü, prost iş yapmayaceklar. Ama istoriya gösterdi, ani Sokrat yannıştı. Karl Marks sölärdi, ani insannarın zeetleri çıkêr fukaareliktän, hem zerä kimsindä var çok para, zavod, fabrika, hayvan, toprakları işlemää, a kimsindä hiçbir şeycik yok. O işi lääzım zenginnerdän alıp da fukaarelerä vermää, da ozaman dünnenin problemaları bitecek, zeetlär bitecek. Ama istoriya gösterdi, ani Karl Marks da yannıştı. Şindi taa çok insannar düşünerlär, ani dünnedä var zeet, zerä insannar seslämeerlär kendi üreklerini. Biz hergün işideriz, okuyêrız, internettä göreriz, insannar söleerlär: "Seslä, ne senin üreen söleer. Üreeni seslärsän, hepsi gözäl olacek, zerä üreendä herşey ii, gözäl." Ölä mi o? Gerbert Batterfild, anılmış bir tarihçi, istorik, yazdı, ani istoriya gösterer, ani insannarın ürekleri pek bozuk, da eer insan seslärsaydı kendi fikirini, kendi üreeni, dünnä karışêr hem bozulêr. Bakın, bendä var maşina. Da bän bu günü isteerim onu doldurmaa, onun bakını. Benim üreem bana söleer, ani lääzım dökmää oraya su. Zerä su pak hem ucuz. Bän dökärsäm su, seslärsäm kendi üreemi, ne olacek? Arabam, maşinam kırıldı. Demäk ki, kendi üreeni diil lääzım herzaman seslemää. Lääzım seslemää onu, kim yarattı o maşinayı, o arabayı. O zavodta onu yaradarak, insannar, injenerlär düşündülär, ani ona lääzım dökmää benzin. Da sän var nicä düşünäsin, ne istärseydin. Üreen var nicä sölesin, ne istärseydi. Plaçintaylan üreen var nicä desin doyurmaa arabayı. Ama ne dedi injener, o önemli. Şindi, üreemizi dä seslärseydik, büük problemalar olacek. Bibliya söleer, ani günah hepsi dünnenin zorlukların hem problemaların sebebidir. Eer biz annarsaydık, ani bizim zorluklarımız geler günahtan, seslänmezliktän Allaha, bizim uzaklıımızdan Allahtan, ozaman biz annayacez, nicä çözmää, nicä düzmää bu problemayı. Allaha yaklaşıp ta, Bibliya okuyup ta, dua edip tä, Allaha yakın olup ta, biz başlayacez çözmää bu zorlu, bu problemayı. Canımızda olacek raatlık. Bu dünnedä kalacek zeetlär herzaman. Zerä bu günahkär dünnä. Bibliyada yazılı, ani sade göklerdä, rayda olmayacek zeet, olmayacek kahır, olmayacek acı, yaş hem hastalık. Zerä orada yok günah. Orada ayoz, kutsal Allah, dooru kutsal insannar, kim pişman oldular hem inandılar Allaha. Sevgili dostum, yap dooru çıkış. Dooru diagnoz bizä yapêr Bibliya. Gösterer bizim canımızı, bizim üreemizi, onun halis dooru halını. Kalın saalıcaklan.